الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الكرام. وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alaikum salam. Oriyan o kiyanaga tano sangkai a pagari tano a si Abdul Jalil Amirul, ko kiyabatiya iyan sa ayat. Baloyn o Allah a oman i satiman a batang ron na sindaw makatalingoma sangkoto a babay tano a Baya Labi sangkai a taloan, pakasorgaan o Allah. Amin. Nago so khakowa tano siya balas na sii pakala o Allah i talingoma niyan sangkoto a loks tano sangkoto a dalem a kaba niyan. Rangarangan tano mamino, amin. Amin. Banda pakatlo ragon na da ko sii makasong sangkai a telo a taloan. Na opama ka kakadaliya in na manisa na inikadaliya niyan so pd. Aya maana a kiyanggolawla Marawi, na manisa na barang-barang a kiyatpkan. Ogaid na kiyaksamin rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa, basta oripn o Allah na ptpngan ka niyan dn. Ptpngan niyan. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza ahabba Allahu ta'ala abdahu ibtalahu." Igira a tig o Nabi a khababayaan o Allah so oripn iyan na tiyobaan iyan. Aya maana tiyoba na tpng. Na giya sabagi a Mranaw na aya kasasabotan iyan ko tiyoba na morka. So morka na aya basa Arabiya na la'na. Fir'aun la'natullah alayh. So Fir'aun na pimorkaan o Allah. Na aya maana ibtila odi na bala na tpng. Kagiya sktano na opama na minisogat ko pd ka, na tiyobaan ka, a morkaan ka. Na basta datar oto na makatips. Ati ko na ka makatips. Na di na di pnanggilaan tano. O masogat a tiyoba so pagari ngka a Muslim, na pakakeratan ka a ginawa ngka. Na pakadakdakl angka so pangni a para rkaniyan. Ya Allah, na kiyasokodan dn angkanan a inisogat ka on a tpng. Sambing ka on sa mapiya a balasan ka on o Allah Ta'ala. So langolangon o manga nabi o Allah, na da a khatoon ka a nabi a ba da katpngi. Ipng o Adam. So Adam, na aya initpng on o Allah, na so kiyakanan iyan ko kayo khuldi. Siran ko Hawa a ina tano. Madakl a pnggiraw a tig iyan a o da kana o Hawa ago so Adam so kayo khuldi ko sorga na di khada so Adam ago si ko Hawa ko sorga, na samanaya na sisii tano sa sorga. Di ka on pd a Mranaw. Kada baro ka mbabawata. Kagiya apiya ko na pag-insert ka on pn. Owa. Apiya da ron mada so Adam na siran bo. Na ba ka on pd. So aya maana niyan, na so ama tano a Adam, na aya paganay a tipngan o Allah sii sa langit ago sa lopa. Na sii ko lopa on, na aya initpng on o Allah, na giyangkoto a kiyabonoa o Qabil ko ari niyan a Habil. Aya bo a poonan iyan na bai. Tig o Adam, paganay na pitharo iyan ko langit, tig iyan a langit, isariga ka rkano so manga pamilya ngka pagomra ko. Da pangaro o langit so manga pamilya niyan. Na tig iyan a skano a lopa, isariga ka rkano so manga pamilya akn ka pagomra ko. Da pangaro o lopa. Na aya pman a singowan iyan na so manga palaw, a tig iyan a manga palaw, na isariga ka rkano so manga pamilya akn ka pagomra ko. Na da tarima o palaw. Aya singowan iyan na so kaka ko wata iyan a so Qabil. Tig iyan a Qabil, imanto na nggnatan akn rka so manga ari ngka, manga pagari ngka. Na isarig akn rka. Na pagbayn so Qabil a kakawata iyan. Na kagiya ko lomalakaw so Adam ka miyagomra, na biyono o Qabil so ari niyan a Habil, aya bo a poonan iyan a babay. Allah. Na ilay niyo man ka langon a poon a rido a aya poonan iyan a babay, na miyakargrgn a kapagkapasad iyan kagiya sompo. Allah. Ino tabiya sangkai a manga babay akn a Fatima o tabiya rkano. Na kailangan a skano i pphakabagi a logar. O ba skano i kapoon iyan a rido, ka margn a kapkapasad iyan. A di sa di ngka tatabiya sangkai a manga babay akn a opama siya miyakakambita ago so mama. Ska mabo a mama, na basta babay na pagaway ngka. Ino i babay, pamakasontok ka kano ago ska mama, makataw rka. Pero i warwar iyan. Pakasontok ka ngka sa maka-30. Asar akn a ba blak biltir. Matangwal, pero, iyan, mono, rogo matatang. Asa, makasomba. Na, iyan mako masa lalangitan. Aman na, piswaswa ka ki karoma ngka, iyan boway ka mama. Na sktano mabo a manga bai, na pananggilaan tano o ba sktano i kapoon iyan a rido. Kagiya igira ko na tabi sa manga bai, na madakl a pn i mangla. Atangwal ako bo, kataw na ka so karoma ngka, na o di ka niyan pakambtowa. Pero na kano, na kagiya o makaoma na, so dowa daw tala i mata ko karoma niyan. Ano, no, sa niyan, ma'am? Aya pagkapoon a rido. Pananggilaan tano ai. La ilaha illallah, manga oripn o Allah Ta'ala. Malo kano na piyakasagad. Ikadowa na antaa a manga nabi a tipangan pn o Allah, ipon ko Adam, so Idris. So Nabiyullah Idris na tipangan pn o Allah. So Nuh, na aya initpng o Allah Ta'ala ko Nabiyullah Nuh, a aya miyapagidad iyan, na pd on so minindaawa niyan, minitablig iyan, na 1150 a miyapagidad iyan. Allah. Na intiro o langon o karoma niyan, na intiro o langon a wata iyan, na da a bo miyono sa taat o aya maana niyan a Nuh. Da a bo miyag-Islam. So bo so Nuh. Na aya bo pn a miyaratiyaya on, sangkoto a sobra 80 kataw, na kna a ba manga pamilya niyan, ka salakaw a manga taw. Na inisogat on oto a latiya tbng, da a bo miyaratiyaya mismo a pamilya niyan. Pakasalman aya. Agi mabna, anak keto na kamrano siya kini. Matangwal a alim siya kini, di na piyakondrol siya wata iyan. Da man a katawan a kataw a apiya kna ba alim. Na aya na kabaya ka ko wata ka na makokondrol ka ko galbk a marata. Aya na kabaya ka ko wata ka na makowa mapiya. Aya awid a akal ka na kna ba ka alim, kna ba ka professional, na magatos, na so aki so alim, na aya awid a akal iyan ko wata iyan, na milyon, ka aya maana niyan na kipaaming on. Agi madakl igira ko na di mamagola masya kini na wata iyan na di na makokondrol. Allahu Akbar. Aya maana niyan na pakasala aya, sambo pn aya. Manga nabi, na mismo manga pamilya iran, na di na makokondrol. Oto a, na di manga oripn o Allah. Na. Antonaa pn i siwat o Allahu Ta'ala, tapangan siwat iyan a tiyoba. Allahu Akbar. Na so Nabiyullah Daud. Nabiyullah Daud na wata pn a initawag i ama iyan. So ama iyan a Yasa. Ino niyan tawagn? Da a bontal iyan, tabiya on ko kaito iyan. So man so Daud na aya pitharo o Nabi, na sasatiman a bok iyan. Na aya pn a bontal iyan na datar o ator a gisasampaw. Allahu Akbar. Igira a tatantangan iyan sa ama iyan, na tig o ama iyan a joma, pagila iyan. A khabatripa ako rka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na so langon o wata o Yasa, na langon o matay. Na aya bo a misasangir on a da a bontal iyan a tabiya on, na so Nabiyullah Daud. Na piyakaaway so Daud. Initawag iyan sa loka a kalasan. Na miyakapira ragon, ka roo dn mimamangoda so Nabiyullah Daud sii sa loka a kalasan. Na kagiya ko mawit iyan sa kalasan, na pnggiraw so Daud a, "Ama, ino ko sa pagwita?" Na tig iyan a sii ka dn phatapatay. Allah. Na goro ko Daud. So Daud na ama o Sulaiman. Ado ama, di ako nga sii pagaway ama, ka di akn ska katigraan. Na tig o ama iyan a di ako nga katigraan, na katigraan akn a di akn ska dn mailay. Allah. Na tig iyan a da ama ko na, ba di khapakay a pagawaan ako ngka saya. Na apiya oman sa olan, na pmtalan ako ngka. O di na apiya masa ragon, ka di akn katigraan o ba ka mada sa mata akn a di akn ska mailay. Na tig o ama iyan a apiya di akn ska mailay, na katigraan akn a di akn ska mailay. Na pthalikhodan dn o ama iyan a goro kiyan dn. Ano? So Nabiyullah Daud, "Ama, miyada ako sii." Agiya ba go a mama. Malo nga man gdagda a so wata ka miyakaitito a wata a mama. Na awan ka sa kalasan a da a pd iyan. Allahu Akbar. Na inawan o Daud, na kiyalipatan iyan. Ka da dn makaoma so Daud. Aya katharo o ama iyan na ba miyatay. Na o maparimar a di ngkoto a ingd na khasogat a gira, ka pagatakan o Jalut. Aya kala o Jalut na igira a kokoda ko mola, aya maana koda a mola, na kodaan a pito kataw a mama, na lowalowa bo man. Allahu Akbar. Gowani man a so manga koda na miyamakalala. Kapiya pn so manga taw gowani na datar o manga ala. Katii a miyakapnay haji kano, miyakapagomra kano, na miyailay niyo so Maqam Ibrahim a miyakalala a lakaw niyan. Manga ala man so taw gowani. Oway, ba imanto a malo miyakaito. Aya katawan na banda amay ka magaan so bangit, na kala tano na gagisa tano a mineral. Ano ni masosowa ka tano? Di ka man so do. Ba kami a makaito so kaan. Na gowani, na so koda a mola na miyakalala so koda a mola. Na imanto a minisabi ron a manga koda tano a manga botot. Di ba ka kana sa dowa ka sa. Aroran na kana di magoda. Ay, maka. Di na ka kana. Agi a mino sabi kaya a masa. Na pangagan tano so totolo. Ka aya di tano di pagistoryan na igira a kababayaan o Allah, so oripn iyan na tiyobaan iyan. Basta a mamimro ka sa mapaparatiyaya ko Allahu Ta'ala, na tpngan ka o Allahu Ta'ala. Na ino ka niyan di tpngi, ka kapakay a makakritikal angka na paratiyaya nga. La ilaha illallah. Ino angka a mayanayasa. Piyakalipatan iyan so dong. Miyakapira ragon na da dn makaoma, tig iyan a miyatay. O masonga tano ibarat ingd iran na pagatakan o Jalut. Na aya kapapantagan a king sangkoto a ingd na so Talut. Skaniyan i king. Aya maana niyan na tig iyan a imanto na kasogat tano a gomogobat. Na kailangan a kapreparadoan tano siran. So mabo so maadn kiran a nabi, a nabi kiran, aya ngaran iyan a nabi, na so Samuel. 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 Giya na totol a sii matao sa Qisasul Anbiya. Nabi ni kino a totol sa bangolo. Adi bangolo na miyakalidi manto. Kena pa si bangolo. Amati penangan a bangolo. Oto a kagiya kiyatipeli iran. Di penangapuli ago pentipeli iran. Matang miyada tano. Oto a. Na, aya maana niyan manga oripn o Allahu Ta'ala. Pangni tano ko Allah ka magaan so magaan na pakabali tano sambo. Oway, aya bo na pd iyan tano na, oway a awida a akal ka a sibilyan a taw ron na 1,000, na so dato na aya awida a akal iyan na 100 milyon. Awida a akal iyan. Ati ba ka di dato, amay ka di dato anak ka. Ino ka di dato sa kalasan? Asa ka di dato ron, a dato ron. Taman dato miti man anto ni reporter ka. Aman iya, pndato anak ka na manosok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adi, o, na. Agi, skatano mabna, tadi pakamanan, man iyan, di pakala, ino di balingi. Adi, o ba ka, wana balingi nga skab. Adi ka ro bo makabaling o ba skab. Kami ang isa na misyon ako sunat, sir, kung ikaw, sir. Ikaw mag, ano, dito sa Mara, ikaw lang mag-isa. Baka raw ka, yak na. Di. Kami na lang ako sa walking dead. Kami ang matang yun, na di ko naman, nakakataros na matutulog ka. Kalipatan tano. Na kagiya ko pa na togo sa mila, ano man na, pakapatay ko Nabiullah, pamana pakapatay ko Jalut. Apiya di tano domato, na skaniyan i magatoron, na kapatay niyan. Na tig iyan antaa, na tig iyan a sii bo ko mbawataan o Yasa, so ama o Daud. Adi, da niyan tharoa, sii bo sangkai a taw sangkai a tano. O iran timo-timo, tig iyan a antonaa i kagatoon ka wiron. A skaniyan i pakapatay ko Jalut. Na tig iyan a giyangkanan a korona a kakaloon ka, na tapngan ka sa olo niyan. Na irorompan pn ka so kodi, a aya pakapatay ko Jalut. Na langon a mama, sii sangkoto a intiro a darpa, na miyasogat a operasyon. Aya bo pindadakp na manga mama. Kna ba pindadakp sa pngalabos on, ka pindadakpan, ka idpng on a giyangkoto a korona o aya maana a dato. Na piyakapila. O, datar no kapila igira, pamana, kowa tano pamasa relief. Four-Ps, relief, giyangkaya manga relief igira kowan. Ka skatano magonan, tedi mababaya sa relief igira, ana minimum a pira ka onir. Ana ini ka na gangaw na daw, koto kon so tolo ka onir man sa karsada. Na matang wala ka da na kilang a ba di Adam, ya, goto tanok man. Basta kakowa, na matang wala ka timing tano ron. Na pakawatan wala, no pamay kami man, na tolo ka onir, na itatago no, na dindingan. So, ptgo ko ko ba? Ano meron siya na tapad ako na tetelo. Di. Matang wala ka pamalian anak. Di na mailing ka siya ka tobo, tobo makaubay. Aya pn ba na mailing ka ama widom. Na kagiya ko kowan na piyakalay na kino so sokob. Na aya ini-promise o Talut, na sadn sa makapatay ko aya maana niyan na Jalut, na imbgay niyan on so kadato, na pakapangaromaan iyan pn ko manga wata iyan. Iyan istingan a manga mama. Mani tagonon na mani riso sa ligi iyan. Inabali nga kakalaba ka siya kailangan. Iya, iya, ino nga siya pepakasonga. Ako siya pemakasonga, ako siya pamakasonga. Pakatindeg man. Na anda ini kapakatindeg iyan, na mota sa kataman, na losod na di kami na olo niyan. Ina da nga ba naman iyan nga olo nga. Na taman sa langon a mama roo, na da a bo kiyasokodan. Da a kiyasokodan sa aya maana niyan angkoto a korona. Miyakagiraw so Talut a miyamrak ki Samuel. Tig iyan a da man a nabi a pphamrak. Aya osto na ana kiyalipatan tano sa giyangkaya a manga pamilya a ba tano sii mapakadapa, ka kiyalipatan tano skaniyan. Na tig iyan a, na tig iyan a sombawa tano i asa. Da ba sii miyakasong manga wata iyan. Na tig o Talut a skatano i somong. Na siyongan iran. Ay, da manga tatay, da manga wata. Na tig o Samuel a miyailay niyo, da siran makasong. Na tig o Talut a domadaiton mabo ka manga tatay, da manga wata. Na piyakaridi siran a manga wata. Na inipanokob na da kiyasokodan on. Tig o Talut a ino bo ari Samuel a da kiyasokodan on. Na tig o Samuel a ana makokorang sa manga wata o iyasa. Ana miyakakadosa giyoto. Tig iyan o giyoto kaya na makokorang. Di ka so Daud, a makokorang na so Daud. Lagid iyan a tig oto. O. Tig iyan a, ana kiyakorang iyan a wata ka, tig o Talut, tig iyan a kiya da ba sii korang. Kapiya na korang na miyatay. Tig o Samuel a ilsan iyo ka pakanapot. Ado ko na kiyakorang iyan a wata ka na tig iyan a da ba ki, ka so Daud. Na miyakapira ragon iyan a da makaoma ka miyatay. Na tig iyan o Talut di songi, tig iyan a tonaa i songan ako ni miyatay ka da makaoma. Aya pn a kinitago na kano na wata ka bago a mama. Na wira on a kisong winag, ay na miyangkat na nga magingd. Allah. Ina on a miyaoma iran angkai a montod a mama, a montod ko ator a tomatalikod a miyakadakadakl i kambing. Langon man a nabi na langon miyakatagikor sa kambing. Ma min nabi illa kana ra'il ghanam. Da a tig o nabi a ba da makaayam sa aya maana na kambing. Ka isa ongangen roo na di angkoto a kapeked angkoto a kiber iran. Ka di man a nga taw a mala i kiber na ayam ka sa kambing ka matang a kiyadang sa kiber. Sa bida man a nga kiya kambing a pagiyamen, ka ba so sapiya mapaparatiyaya. Bubukay nga di na belalakaw. Di bo di ngoni kaw komani, ay. Ay, na belana, di nga kambing. Gamit angka na di makigamit a. Tapakaw na angka na di magona. Buka na aawidi na. Iya, kala pagi benang ya kambing. Aha, na langon a manga nabi miyakaayam on. Na pakaganta so totol. Na miyaoma iran a tomatalikod. Na miyagedam o Daud a ana belalakaw sa talikodan iyan. O ko na ki mailaw i asa, tig iyan a di ki so Daud, da matay. Na o ko na ki sangoli o Daud so ama iyan ago so tano. Na miyakalala a mama, na kiyaomanan a bontal iyan. Di mali na bontal iyan, ba di kiyaomanan. Miyakagiro siya, mena, miyabatrip ako man. Da, besar i matay so Daud. Na o di angkoto a kayo ba so Daud, na tatantangan o Daud, ka miyakilala niyan so ama iyan. A so misinga, na so ama iyan a di tero a gagani-gani. A pnggiraw so Daud a ama, da ko nga kategori. Ina di ko nga tatampangi, kapadi-padi kami. Na ba sii song anak saya. Aya katawan na ba kami atay.